worse of these lately. TMK. TMK? Too much Kirby. Think you can't get too much of a good thing? Try new Kirby Superstar. It's full-blown Kirby, inflated with 8 Kirby games, bloated with 23 Kirby enemies, bulging with new Kirby powers. Get him into observation. New Kirby Superstar, only on SNES. Can your system handle it? Heddiw dwi am trafod y DS. Mae 'da fi Nintendo DS a Nintendo 3DS. Mae 'da fi un coch. Ond yn fwy pwysig, dwi am ddangos i chi hwn. So 208 mewn un. Dyna beth mae fe'n dweud. Ond fi di clywed lot amdan nhw, a roedd ddim cweit yn siŵr, oedd gymaint o gemau dda ar hwn, ond i bach fel really fi ddim cweit yn siŵr. Oedd y Pokemons i gyd arnyn nhw, o Super Mario Bros, Mario and Luigi, chi'n gallu gweld nhw fyna. O'n i'n meddwl am 13.99 ceiniog, oedd e'n werth trio fe. Felly, chi'n rhoi e mewn y cefn fyna, a wedyn chi'n cael yr llun SpongeBob Atlantis SquarePants THQ. Okay. Chi'n gwasgu NDS. A wedyn dyma ni. Chi'n mynd trwy'r restr yna, bydd rhaid i fi mynd bach yn agosach i chi'n gallu gweld yn glir. Dyma ni edrych ar y restr hirfaith yma. Pokemon Black version 2, Pokemon White version 2, Pokemon Black, Pokemon White, Pokemon Platinum, Pokemon Heart Gold, Silver, Diamond, Pearl, Pokemon Ranger, Pokemon Mystery Dungeon Explorers, Pokemon Conquest, Ranger Shadows, New Super Mario Bros, Mario Kart, Super Mario 64, Mario Party DS, Mario and Luigi Partners in Time. Mae'r gemau yma'n gemau gwych. A os ti'n meddwl am yr arian na, so felly nes i brynu 2, achos o'n i'n fel, wel, mae yna gemau 2 chwaraewr fan hyn. So os ni'n gallu chwarae fe, mae lot o gemau dda. Fi wedi chwarae'r Kirby Superstar, 2 chwaraewr. Un yn ni ar y 3DS a'r llall ar y 2DS, a mae'r cartridges yma'n gweithio'n ffantastig. Felly, o'n i jyst eisiau dangos i chi fe, achos dwi wedi cael profiad dda o ran rhain, dim problem o gwbl. Mae'r gemau'n gweithio'n perffaith. Mae mab fi 3/4 ffordd trwy Soul Silver a beth yw'r rai arall? White 2 fi'n credu. Sims 3 Monsters. Gweld. Mae rai, byddwn ni ddim yn chwarae Nintendogs, ond mae digon yma. Rhythm Paradise, hoffi'r gêm na. Lego Star Wars wastad yn poblogaidd. Llawer o hwyl. Lego Batman. Gemau Lego wastad yn poblogaidd iawn gyda'r plant. A'r plant mawr. Transformers. Advance Wars, Dual Strike. Mae hwnna'n gêm tactegol diddorol iawn. Metal Slug 7. Smurfs Crash, Boom Bang. Mae rai, mae'r gemau Crash yna probably ddim y gorau yn y gyfres, ond mae dal yn mynd, Ni bron yna nawr. Bomberman, mae'n un arall. Phoenix Wright, Crude, Shrek Forever, Kung Fu Panda, FIFA, a dyna ni nôl. Soul Silver, Heart Gold. Felly, chi'n meddwl am, ni just dangos i chi nawr
ma nhw'n gweithio, dyw e ddim yn... So os ni'n pigo un nawr... Ie, wnaeth hwn torri diwrnod o'r blaen, ond yn problem gyda'r DS. Gweld fanna? Troi o fyny tipyn bach i chi. Felly oedd hwn yn anrheg dolig 2019. Oedd cael hwnna fel anrheg a gymaint o gêm yna, a mae fe'n obsessed â Pokemon ta beth, a cael, no, oedd o just yn anhygoel. Felly byddwn ni bendant yn dweud mae'n gwerth yr arian. Dyna'r link, nes i teipio mewn i eBay a nes i dalu 13.99 a cael 2 nhw. A mae'r ddoi yn gweithio'n ffantastig. Ond, mae'n bendant yn werth pob ceiniog. A byddwn ni'n dweud, os chi'n cael cyfle a chi'n gallu ffeindio un o gwerthwyr ar eBay sydd gyda reviews dda a gyda adborth dda, ewch amdani, achos maen nhw'n gret. A gyfer teithiau hir yn y car, neu os chi'n teithio tramor, maen nhw'n arbed unrhyw cwrela. Felly, dyna ni. O'n i jyst eisiau rannu hwnna gyda chi heddiw. Na i weld chi yn y fideo neu'r stream tro nesaf. Pob hwyl.